iki gihe tugezemo abakobwa n'abasore usanga bariko barahendana ngo jewe imbere yuko ndagutwara ngo ndagomba yuko tubanza kuryamana. Wa mukobwa ukumva umusore aguhenda uko ntuzokwemere, kuko niwuhenda ugakora iryo kosa Yesu ariko arakubona. Mugwanya nta kindi n'amasengesho. Amen, amen. Niwagira ikibazo n'umugabo wawe fuka musenge. Nawe wa mukobwa utararongorwa niwumva ati je ndifuza kuzorongwa n'umugabo mwiza mezuku, genda imbere y'Imana wisonzeshe usenge. Banze kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe mudukurikirana ku ijambo rya Akiza TV. Ndanabashimira ukuntu mukomeza mudukurikirana. Imana ibahezagire. Ku mazina yanze nitwa Nduwimana Remegio, kandi nkabanezerewe cyane kongera kubana namwe ku ijambo rya Akiza TV. Nkuko mubona ndi ngahasi ndi nyene, ndafise uwo turi kumwe nawe, reka ndamuhe kugira ngo abaramutse. Ndabaramukije mu izina rya Yesu abariko baradukurikirana mwese. Ku mazina nitwa Shimirimana Estera. Reka dusengera ijambo ry'Imana tugiye kumva kuri uyu munsi. Turagushima Mwami kubw'urukundo rwa n'imbabazi dukunda. Waratuzigamye mu myaka yose yarenganye dushikanye isana kanya n'uwo munsi n'itariki dushima izina ryawe n'uhabwa icubahiro. Ijambo ryawe tugiye kumva rigira akamaro mu mitima yacu, ryongere rigire n'akamaro mu mitima ya benshi bariko baradukurikirana. Twasamike iminwa yacu nawe abari we wivugira, uzobwize neza Uwiteka ni mu izina ryawe ryera. Amen. Urakoze cyane Estera kudushira mu maboko y'Imana. Imana iguhezagire cyane gose. Rero uyu munsi nkuko mubona twicaye imbere ya kamera, ntabwo tuze ngaro kuganira bisanzwe gusa, tuzanye ijambo ry'Imana Imana yaduhaye tugomba kwigisha abakunzi b'ijambo rya Akiza TV. Rero hari igice cyari twarasohoye c'imibano, twari twarigishije muri Abikorinto ba mbere igice c'indwi ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatandatu. Uyu munsi tuza kwigisha Abikorinto ba mbere igice c'indwi ku murongo w'indwi kugeza ku murongo wa 14. Wewe utaravye igice ca mbere turagusaba kugira ngo ugende urabe kuri Facebook canke YouTube, ni wandika ijambo rya Akiza TV hose uratubona. Imana ibahezagire. Rero ntatwaye umwanya, reka nsabe Estera kugira ngo asome Abikorinto ba mbere igice c'indwi ku murongo w'indwi kugeza ku murongo wa 14. Ndasoma mu izina rya Yesu. Amen. Nagomba ko abantu bose bomera nkanje. Ariko umuntu wese afise ingabire yiwe ahawe n'Imana. Umwe ukwiwe uwundi ukwiwe. Urakoze cyane. Ngo ndagomba. Haleluya. Amen. Ngo nagomba ko abantu bose bomera nkanje. Ngo yarinde. Yari Yesu yariko aravuga ati yari yipfuza yuko abantu bose bomera nkawe. Yaba ari bishoboka wewe uri kurankurikirana ukamera nka Yesu, kuko maze kumera nka Yesu nta caha wosubira gukora. Haleluya. Ariko utameze nka Yesu usanga Satani ariko arakugerageza, usanga uri kurakora ibintu bidahimbaza Imana. Ariko iyo umaze kumera nka Yesu nta cana kimwe ukora. Haleluya. Kandi arongera aravuga ngo umuntu wese ngo afise ingabire yiwe ahawe n'Imana, umwe ukwiwe uwundi ukwiwe. Haleluya. Wewe uri kurandaba ufise ingabire Imana yaguhaye. Haleluya. Ufise ingabire yo kuvuga ijambo ry'Imana, ufise ingabire yo gusengera abantu bagakira, ufise ingabire yo kwerekwa, eka ufise ingabire nyinshi Imana yaguhaye. Haleluya. Rero buri muntu wese afise ingabire Imana yagiye iramuha. Imana idufashe cyane gose. Reka ndagusabe Estera wongere usome ku murongo w'8. Abatararongora nabo n'abapfakazi ndababwira yuko iciza kuri bo ari uko bogumya kumera nkanje. Ariko namba badashobora kwirinda babirane. Kuko
kwabirana ari kwiza kuruta gushuha. Imana idufashe cyane gose. Yesu arongeye aravuga ngo abatarongorana bo n'abapfakazi ndababwira yuko iciza kuri bo ari uko bogumya kumera nkanze. Haleluya. Amen. Yesu arongeye kutubarira bene data, wewe utarabirana n'uwo mukundanye, wewe uri umupfakazi, ushobora kuba wari wararongowe cyangwa wararongoye, ariko uwo mwatanguranye kurongorana Imana ikamutwara akitaba Imana, ariko no bivuga. Ariko Yesu aratubwiye yuko ngo iciza yaba ari bishoboka wari ukwiye kumera nkawe. Imana idufashe cyane gose. Ngo yaba ari bishoboka wari ukwiye kugira hande kumera nkawe ukitonda. Imana idufashe cyane gose. Wewe wa musore uri kurandaba ukaba ufise uwo mukundanye, ndiko ndaguhanura nk'uko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo yaba ari bishoboka ngo twari dukwiye kumera nkande, ngo tukamera nka Yesu. Ngo ariko nyamba bikunaniye kwihangana, genda wabirane n'uwo mukundanye. Ariko nutuvuga ngo rero ngo je ko dukundanye umuntu ngo reka ngo twiture ngo turyamane ngo canke ngo ndamuhene ngo reka twigire ngo twigire weva ngo kubana uko nyene n'Imana itabizi. Let me telling you, nimwihenda mukabana nk'uko ijambo ry'Imana ryabitubariye, naho muzovyara abana 6 mukaba muzi ko mutigeze mufunga indowa imbere y'Imana, mwebwe murabamaraya. Imana idufashe cyane gose. Amen. Iri jambo ry'Imana riraduhanura bene data, kandi ndazi ko abantu bese babikora. Ibi nibisigura ngo bikora bajye abantu batazi Imana gusa, n'abantu basenga barabikora, n'abantu baririmba barabikora. Wowe wa musore uri kurandaba, ntuze ngaho guhenda umukobwa mukundanye. Nawe wa mukobwa uri kurandaba, ntuze guhendwa n'umuhungu mukundanye. Niyaba agukunda bikaba byamunaniye kwihangana, mubwira ateka tugende imbere y'Imana dusezerane. Amen. Kuko niwamara gusezerana n'uwo mukundanye, uzoba wirinze iki? Icaha c'ubusambanyi. Uzoba wirinze ca c'ubusambanyi. Kandi nitubeshanye muri iki gihe tugezemo, abakobwa n'abasore usanga bariko barahendana. Ngo jewe imbere yuko ndagutwara ngo ndagomba yuko tubanza kuryamana. Wa mukobwa ukumva umusore aguhenda uko, ntuzokwemere. Kuko nuhenda ugakora iryo kosa, Yesu ariko arakubona. Nawe uzovyarana n'uwo mubana uwo mukundanye, mutazwi imbere y'Imana, muzoba muri abamaraya. Kandi wowe rero mu bantu bafise ivyaha uzoba urimwo. Ntuzokwigera ubona ubwami bw'ijuru. Kubera iki? Kubera uri mucaha. Kubera uri umucaha. Imbere yuko mbana ico kintu, reka nsabe Estera nawe agira ico akivuzeko. Ico mvuga jewe, nk'ubu umukobwa barashobora kumuhenda ati rero mukunzi wanje ndagukunda, ingo tutwarane tudaciye mu rushengero badusengera abakozi b'Imana. Reka araguhenda kuko niyamara kugutwara akakwihinduka ashobora kuguta kubera ntimwafunze indowa, nta nahamwe umenyekana. Ashobora kuguta akirongorera uwundi. Ariko warihanganye bakabasengera mu rusengero, bakabashira kwa abakozi b'Imana ibiganza, ubuhezagiwe mubana mu mahoro no mumumvikana, ntimuba muri mu caha c'ubusambanyi. Rero umuntu wese yo kwihangana akarindira igihe kigeze cyo kwabirana canke cyo kurongora, nivyo vyiza kandi nivyo bihimbara Imana. Imana idufashe cyane gose. Amen. Imana idufashe cyane gose. Amen. Kuko ngo yaronga haravuga ngo ariko ngo namba ngo badashobora kwirinda ngo babirane, ngo kwabirana ngo ari kwiza kuruta gushuha. Niwamara kwabirana n'uwo mukundanye ukamurongora mugafunga indowa, uzoba wirinze indi mitego itandukanye. Kuko iyo utarabirana n'uwo mukundanye cyangwa ngo wabire urondera umukobwa umurongore, utangura kwinjira mu bumaraya. Ivyo Yesu ntabigomba na gatonyi.
nyamba wifuza kubona ubwami bw'ijuru niwemere urondere uwo mukundana kandi umurongore biciye mu mategeko. Imana idufashe cyane gose. Amen. Reka dusome ku murongo w'10. Abamaze kurongorana ndabagera, ariko si jewe n'umwami wacu, umugore yoye kuvana n'umugabo wiwe. Haleluya. Ngo abamaze kurongorana ndabagera, ngo ariko si jewe n'umwami wacu, ngo umugore yoye kuvana n'umugabo wiwe. Imana idufashe cyane gose. Wa mugore uri kurandaba, ijambo ry'Imana rirabitubariye. Ufise umugabo wawe mwaciye imbere y'Imana, murambikana ipingu, muragira iki, ariko hageze igihe yuko muvyarana abana 5, 2, 3 cyangwa umwe, mugatangura kuvuga ngo wenda guhaze. Ukaba cyangwa ugasanga wewe utanguye kuza kuronka uwundi muntu aze kutangura kuguhenda ngo ngujya mugabo wawe ngo numuhebe, ngo jewe ndagukunda cyane gose. Kandi ibyo bintu muri iki gihe biriko biraba. Rero Imana yaguhaye ijya mugabo wawe numukunde, kuko ngo n'ijambo ry'Imana rabivuga ikizogutandukanya n'umugabo wawe ngo kubera iki? N'urupfu rwonyene. Kandi ikindi cyo gutandukanya n'umugabo wawe nuko wofata umugabo wawe yasambanye. Ico kintu Yesu yaragisigikiye. Yesu yaravuze ati ngo niwarinda ufata umugabo wawe yasambanye, aho urashobora kuvuga ati we turahukanye. Ariko nta kindi kintu cyaje cyose Yesu yigeze yemeza cotuma wewe uvana n'umugabo wawe. Ugiye ku murongo w'11 haravuga ngo ariko aramuce ngo avanye nawe abe igisubira muhira, canke yisubize hamwe n'umugabo wiwe, ngo kandi umugabo yoye guta umugore wiwe. Bene data, aha turacyari ku mugore. Hakaba nyabahazi zini ngorane, ukabona ati kwereje umugabo wanje birananiranye, turavanye. Ntukigere wiyumvira kuza kugira ante, kuza kurongorwa n'undi mugabo, kuko umugabo wawe aracyariho. Ngo ijambo ry'Imana ryabivuze, nyambura inzu uvana n'umugabo wawe, subira muhira. Ntugende ahandi hantu hose, ntugende kuvuga ngo reka nze kurondera abandi bantu ngo dukundana. No, subira muhira. Ariko Yesu yongeye kutubwira ngo vyiza nuko wogira ante, ngo nuko wosubirana n'umugabo wawe. Nawe wa mugabo uri kurandaba, nawe nuko nyene. Ntukigere uta umugore wawe uvuga ubereye ngo ndaguhevye, ngo narosa abandi bakobwa bameze neza, narosa abandi bakobwa ngo baforomye neza. Let me tell you, Satana rikaguhenda. Kujya mwari mukiri umusore n'inkumi muri ko muraresanya, mwari mufitaniye urukundo runini, ariko mwamaze kuvyarana, utanguye kubona yuko umugore wawe ari umucafu. Nawe wa mugore we mwamaze kuvyarana n'umugabo wawe, mukereshanya umugabo wakiza kugutongoza, wabona yuko ari mwiza asumba abandi basore, ariko mumaze kubana mukavyarana, utanguye kubona yuko umugabo wawe ari umucafu imbere yawe. Ariko umenye yuko Satana ariko araguhenda. Satana ariko araguhenda wa mugore uri kurandaba. Umenye yuko umugabo wawe ari ujya mwafunganye indoa, niwe mugabo wawe. Ikizobatandukanya n'urupfu rwonyene. Estera, nawe ndagomba ico kintu cyukivugako. Ico ni ciza kuko ijambo ry'Imana buri iyo riko riravuga hari habo rikorako n'abavuga ati byose ndabibazwa, ariko iciza nuko umugabo yarongoye umugore wiwe wamukunze, kuko urukundo
umuntu aba afitiye uwundi tutararongorana aba ari urukundo rukaze. Rero urukundo ntirugabanuke, kuko hajya rugabanutse Satani aba yamaze kwinjira. Ko umugabo aca atangura kwiyumvira ati umugore wanje namuhaze nigombera uwundi, ariko kijya n'icaha. Gumya ujya Imana yaguhaye, ujya mwabanye, ujya mwavyaranye, niwe mugore wawe Imana izi. Kuko ugiye mu bandi bagore ubutanguye ubumaraya, uba winjiye mu caha, kandi utangura kwiyumvira kwanka umugore wawe kandi mwari mukundanye urukundo rukaze. Rero nugusenga gikuru tugashira Imana imbere kugira ingo zacu zigume ziri mu mahoro, ingo zacu zigume ziri mu migisha, ziri mu mavuta, tubandanya dusenga, tubandanya dusoma ijambo ry'Imana. Imana izoba hagati yacu. Ariko nitwaza mu busambanyi tukaja mu bidahimbara Imana, ingo zacu nta kabuza zirasambuka, tukasanga umuryango nta mahoro. Kuko ico nobabwira, Satani uwo mugabo azokuzanira abakobwa beza. Wabona umukobwa kaza imbere yawe ukabona tugatangura ndamwipfuza ujya mumenga no twobana. Nk'uko ijambo ry'Imana ritubarira, iyo ubonye umugore cyangwa umukobwa ari we wese ukamuraba gusa ukamwipfuza, wamaze gusambana. Nawe wa mugore we, Satani azokuzanira abasore beza, akuzanira abagabo beza, ariko ni wenda ugakora iryo kosa, uzoba waheze gusambana. Rero iciza nuko dukwiye gukomeza dusenga, kuko Satani ntasinziriye. Satani ariko araryoherwa abona ingo z'abantu ziko zirasambuka. Rero dukwiye gusenga, dukomeze ko dusenga kugira ngo tugwanye umugwanizi Satani. Amen. Ikizomugwanya nta kindi n'amasengesho. Amen, amen. Niwagira ikibazo n'umugabo wawe, fuka musenge. Nawe wa mukobwa utararongorwa, niwumva ati je ndifuza kuzorongwa n'umugabo mwiza mezuku, genda imbere y'Imana wisonjeshe usenge. Imana izakuzanira umusore mwiza kandi umusore muzobana. Amen. Nawe wa mugabo we cyangwa wa musore we ukumva yuko wifuza kuzorongora umukobwa muzobana mirere na mirere, genda usenge. Niwasenga, Imana izakuzanira umugore mwiza muzobana mirere na mirere. Amen. Ariko se ukuvuga ngo ngiye kubona mumboye mwibarabara ngo reka ce ntora. Bene data, ndiko nakubwiza ukuri, umugore uhawe n'Imana usanga ari umugore mwiza. Amen. Ariko uzobona mwibarabara ngo damoye ngo nuko ameze neza, ngo yisize ngo makeup, ngo yisize ntuzeyi colorite, yagizene ngo yasize amalipo ku munwa, bajya baraguhenda. Imana idufashe cyane gose. Amen. Reka dusome ku murongo wa 12. Ariko abandi ni jewe mbabwira s'umwami wacu. Mwene data asanzwe afise umugore atizera, kandi uwo mugore agakunda kubana nawe yoye kumuta. Kandi umugore afise umugabo atizera, nawe agakunda kubana nawe yoye kuvana n'umugabo wiwe. Imana idufashe cyane gose. Amen. Iri jambo ry'Imana muraryumva bene data. Wa mugabo we ukaba ufise umugore wawe agukunda, nayo badakunda Imana, ariko akaba gufitiye urukundo nk'uko ijambo ry'Imana ryabitubwiye, ntukigere umuta. Amen. Kuko uyo mugore wawe umuntu azamuhindura ninde? Ni wewe. Niyo hano yuko umugore wawe atizera Imana, ariko akaba gufitiye urwo rukundo, genda ufuka musenge. Amen. Niwasenga ugahamagara Yesu Kristo, Imana izamuhindura. Najeho ndi ngaha nta Mana narinzi, ariko umugore wanje yarihanganye. Nawe wa mugore we ukaba yumva ati genda afise umugabo wanje arankunda, arantekinga care ku bintu bye byose, aransumira, arubaha umuryango, abana banje, aragira ante. Wa mugore we nawe yoba uwo mugabo watazi Imana, ntukigere umuheba. Wowe icyo ukwiye gukora,
fukama, genda mu cumba usenge, uhamagare Yesu Kristo, niwe ashobora guhindura uwo mugabo wawe. Haleluya, amen. imbere yuko mbana iki kirwe kabwire Estera, kuko nawe agifitiye kubuhamya. Amen, amen, amen. Yaje mfise ubuhamya bukomeye kubera Yesu yankoreye ibitangaza. Hallelujah. Yesu yankoreye ibikomeye nazokwibagira mu buzima bwanje. Yesu yahinduye umugabo wanje kuko nagize umwete wo kumusengera kandi nkabishiramwo imbaraga. Amasengesho yo kwisonzesha niyo afise inkomezi gusoma yandi masengesho yose dukora. Wisonzesheje ugasoma ijambo ry'Imana ukaririmba, byatumye umugabo wanje arokoka, amenya Imana, ubazi gusenga, bamenya gusoma ijambo ry'Imana ndetse akamenya no kurisobanura n'ivyo mwibonera. Yaranywa inzoga, yarakaze, ariko Yesu yaramuhinduye. Ubu umugabo mwiza, namwe murabibona. Turiko turabigisha ijambo ry'Imana. Imana nihabwa icubahiro, yakoze ibitangaza mu buzima bwacu, tubayeho mu mahoro. Imana ikora ibitangaza. Nawe ufise umugabo anywa inzoga, umugabo asinda, umugabo atakufata neza, musengere. Yesu niwe wenyene azomuhindura. Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, aca ivyananiranye. Nawe ufise umugabo yananiranye canke umugore yananiranye, byose ubishira imbere y'Imana. Imana niyo gukorera ibitangaza, ikakugururira imiryango yose Satani yaboshe ikabohoka. Amen, amen. Cyo kino ndagishimye cyane gose, kandi ashimira Imana. Navyo ndashimira Imana kuko Imana navyo yarankoreye ibitangaza, kuba yarandokoye kandi kacimpereza n'umugore azimana. Ico nico gushimira Yesu Kristo. Amen. Rero nawe wa mugore uri kurandaba, ukabumva yuko ufise umugabo wawe yararokoce, fukama usenge kandi ushimire Yesu Kristo, kuko niyo yamurokoye. Murumva yuko ari imigisha y'Imana cyane gose. Amen. Nta wundi muntu ashobora kurokora uwundi, ni wewe ushobora gusengera uwo muri kumwe, kandi Yesu Kristo akamutabara. Amen. Reka tubandanye ku murongo wa 14. Kuko umugabo atizera yezwa kubw'umugore wiwe, kandi umugore atizera yezwa kubwa mwene data uyo. Iyo bitamera bityo, abana banyu baba ari bihumane, ariko noneho nabera. Haleluya, amen. Ngo kuko umugabo atizera yezwa kubw'umugore wiwe, ngo kandi ngo umugore ngo atizera yezwa kubwa mwene data uyo. Reka ndababwiza ukuri, ivyo ni bimwe duheze kubabarira. Wewe wa mugabo we, ni wabuze iyo Imana yawe, ukavuga ati jewe ndizera Yesu Kristo, wewe ni uzohindura umugore wawe. Amen. Nawe wa mugore we, ukavuga ati jewe ndizera Yesu Kristo, ni uzohindura umugabo wawe. Reka nababwiza ukuri, iyo mutazi Imana mu muryango wanyu wose, umugabo ntazi Imana, umugore ntazi Imana, n'abana banyu muzovyara bazokura bameze uko nyene. Ariko ijambo ry'Imana tubwiye ngo ariko ubu ngo baragize iki? Baramaze kubabera. Abana bacu baramaze kubabera. Kubera iki? Tuzi Yesu Kristo. Amen. Rero mumenye yuko iyo mutazi Imana, mumenye yuko n'umuryango muri ko murawuhumira. Umuryango wanyu, abana banyu bazoca nabamera nkuko nawe mumeze. Niwe abana bawe nibakura babona wewe uri umusambanyi, nabo bazakura arabasambanyi. Haleluya. Ariko nibakura babona ati data na mama barakunda Yesu, bazakura nabo bahimbaza Yesu Kristo. Amen. Imana idufashe cyane gose. Rero wowe uri kurankurikirana, ico no gusaba wigisha umwana wawe amenye gukunda Yesu Kristo. Amen. Kandi nawe ntukigere ucika intege. Nawe uzabona umugore wawe ariko arakora ibintu bimeze uko, fuka musenge, uhamagare Yesu Kristo, azaza kugutabara. Amen. Aho ndakubwiza ukuri, azaza kugutabara. Ariko nutasenga ngo ufukame, Yesu ntazokwigera aza kugutabara. Yesu atabara bajye abantu ariko baramuhamagara. Ndizera yuko Yesu ni wamuhamagara, umuhamagaza n'umutima wawe wose, Yesu azaza kugutabara mu bibazo byawe urimo. Nomero watinya mu mugore wawe ariko arakuvuruka,
fukama usenge uhamagare Yesu Kristo, niwe mutabazi wenyene. Nta wundi muntu ari umutabazi atari Yesu. Reka ndababwiza ukuri, iyo Imana iguhaye ivyiza nufuka muyishimire. Amen. Kuko hari ingo nyinshi ubu ziko zirononekara. Ariyo mpamvu ubona dufata uburyo tukaza turagira inyigisho kugira ngo twigishe bene data, kugira ngo bakuranike, umwete wo gusenga, bakurane agakiza. Kuko agakiza niko gahindura umuntu. Ariko nitabufise agakiza ntuzokwigera uhinduka. Rero tugarukirize ngaha kuri iki gice. Iki cari igice ca kabiri. Tuzobandanya no ku gice ca gatatu. Kuko turagomba yuko twigisha ivy'imibano. Ari abasore, ari inkumi, mwamaze kumva igikenewe. Reka dusenge. Data wo mwijuru, ndagushimiye ndagukengurukira. Ndagushimiye wewe waduhaye imbaraga zo kugira ngo twigishe ijambo ryawe. Wakoze cyane Data wo mwijuru. Kandi ndasengeye abana bawe bagiye kumva rino jambo ryawe. Arabari mu bibazo, ndagusabye Data wo mwijuru batacinge kugira ngo ibibazo barimwo bihere. Ari ingo ziriko zirasambuka, Mana yera, Mana busobozi, ndakwingize kugira zose ngo zisubize hamwe. Mana usobora vyose, haraba bahora bagukorera, bahora bavuga ijambo ryawe, ariko bivanye n'imigeragezo bafise mu rugo, urugo rwabo rwarononekaye, baracitse intege. Ariko ndagomba wewe ubabonekereko, ubatabare. Ndakwinginze Yesu Kristo, ndakwinginze kugira ngo utabara abana bawe. Tabara abana bawe kuko barababaye. Tabara abana bawe ubakure muri minwe ya Satani. Satani ariko arabatwara mu nzira zitandukanye, ariko ndakwinginze kugira ngo babohore mu izina ryawe. Nubohore izo ngo zose Yesu Kristo. Ndagomba yuko bose bagira umutima w'umunezero, baheze bahimbaza izina ryawe. Uzabugize neza. Ndasengeye n'abandi bose arabagwaye, arabamerewe nabi, bose bakomeze kubona ikiganza cawe. Mana yera, sinavuga byinshi ngo nsarare, ariko ndakwinginze ukomeze kubatacira no kubatwikisa amaraso yawe. Ni mu izina ryawe ryera. Amen. Murakoze cyane. Imana ibahezagire. Turabakunda cyane gose. Shalom shalom. Bye bye.